Nou sosiete zordi, nou tou swiv, nou kone, nou konserne, nou interpele par seki pase dan nou sosiete. Nou pa pou rant dan bann, nou premie konsta ki nou pou fer e ki mo krwar tou dimoun pou dakor, se ki nou bien bizin enn revolision etik. Nou an pann, nou an pann, nou an pann dan enn revolision etik parski tou le valer, tou bann zafer pe ale, pe globalman, de fason dominan. E se la kot transparans ena enn rol, enn pivo dan sa ki pe arive. La nesesite de la transparans, li extrememan inportan, dabor pou nou refonn lapolitik, parski kan nou get sa politik ki pe deroule zordi, ou trouve, ena dekwa dir ki ena boukou zafer ki bizin sanze, refonde. Dan kestion-repons, nou ava kikfwa rant la, me nou konpran kan nou pe dir, bon, apel sa tou kalite manier, hein, fer lapolitik otreman. Apre sa, gagn kokin so bann lider la osi, ki zot fer parey, si zot pe dir otreman mem. Deziem zafer lor lekel nou tou kor nou dakor, nou pa pou rant dan bann detay ou donn bann boukou lexanp, se ki sa transparans li extrememan inportan pou nou aseni nou sosiete, ki pouri par lakoripsion. E sa sosiete ki inn pe pouri par lakoripsion, ena enn lot zafer kan nou pe debat lor la, kan nou diskit lor koripsion, nou ena koripsion dezelit e kolizion dezelit. Anou, kan mo pe dir sa, mo pa dir tou dimoun dan lelit koronpi, hein. Mo pe dir, dan deba, e sa li pa inikman Moris, hein. Gard sa an tet toultan, parski defwa nou krwar zis nou sousi nou pei ki koumsa, lezot pei, mama tou korek, sa. Nou pe koz bann fenomenn ki dekline. Kan nou ena koripsion e kolizion dezelit, li koumans perkole dan nou sosiete. E kan li perkole, kan li desann, nou ariv dan enn pei kot ena, nou tou kone osi sa sosiete rod enn bout. Donk, li pa zis, li enn zafer ki desann, hein, e to ena bann model la, ou bann role model sipoze, me kan bann role model la vinn bann unrole model. Be li perkole e nou gagn enn sosiete, bann expresion ki nou tou kone, nou kone sa vedir, nou gagn enn sosiete rod enn bout. Parski nou tou isi, nou poz nou bann kestion. Nou dir, we, tousala pe arive. Me kouma pou bouz sa? Kouma pou sanz sa? Personn, mo dir pa pe, sakenn pe dir li. Me sakenn pe res dan so kwin ek pe riminn tou seki pa bon, sa ki difisil, e pe gagn difikilte pou konpran e pou gete ki manier nou pou avanse dan nou realite zordi. Bon, zordi nou realize opasite. Transparans e lopasite. Pa, ena inpe opasite dan sa pei la. Be, koripsion, mo fek dir taler la, be, se parski pena transparans. Parski lor boukou zafer, pena transparans, ki nou gagn sa, li nouri. Anfet, koripsion nouri li de sa labsans transparans la. E tousala amenn kwa? Tousala amenn enn kriz de konfians dan bann institision ki efreyan. Parski kan bann institision dan enn sosiete demokratik, ki li zidisier, ki li, kan sa bann institision la, dimoun nepli ena konfians, be lerla, be li les laport a tou sort kalite refleksion, organizasion, mouvman popilis ki pe get nou sosiete e kouma li pe get boukou bann sosiete atraver lemond. E nou ena bann popilis ki zordi alatet, be, enn popilis ki alatet Lamerik zordi, nou tou konn li, hein, se enn sinbol di popilis, se li. E dan lanvironnman kot nou ete zordi, nou ena, sa dernie mo ti pe dir la, lemond nimerik, avek rezo sosio, ki enn lot realite net. Depi 20 an de sela, ki pa ti ena sa, rezo sosio. Zordi, se enn lot mod dexistans. Avek, sa osi enn lot gro traka ki nou ena zordi kan nou pe koz transparans, fode pa nou oubliye osi, ena fake news. Kouma nou al dekouver sa la, la? Kouma nou pou al kone la? Fode ena enn kalite transparans ki pou fer nou kone kisannla enn fake news, sa. Sannla pe rakont nou, pe invante, et cetera. E se bann vre anze, bann vre realite nou lemond modern.